Ami tuir ona formasaun hirak ne'ebé mai husi na'in hira, mai husi Invest People rasik. No ha'u rasik naran Lourdes Maria Pinto, ha'u hanesan Finance Manager iha kompañia Garamor. Ha'u mós inklui duni iha formasaun ne'e rasik ho ami-nia ekipa tomak iha Garamor ne'e. Formasaun ida-ne'e importante tebetebes mai ha'u pesoál i mós ba kompañia, ba servisu fatin ida-ne'e. Mai ha'u katak buat ne'e la'ós foun, maibé buat ne'e ita hasoru ona ita-nia moris loroloron. I inísiu kedas hahú husi ita moris tanba formasaun ida-ne'ebé ami tuir, ami hetan ne'e, ko'alia halai liu ba área étika de servisu, étika ema ida-idak nian. Jadi buat ne'ebé ami hetan ne'e hanesan fó hanoin fali mai ami, fó fanu fali ami karik buat ruma ne'ebé ami halo iha ami-nia moris loroloron, iha ami-nia vida, iha ami-nia servisu fatin, ami-nia uma, ami-nia, iha karik eskola, iha igreja, iha nasaun nia laran. Karik buat ruma ne'ebé ami haluha atu halo buat di'ak ruma karik, ida-ne'e hanesan mai fó hanoin fali ami para ami bele lembra fila fali hahalok ka buat hirak ne'ebé ami halo ona. Ne'e buat ida ne'ebé importante tebes mai ami. Jadi formasaun ida-ne'e ne'e mai ami, ami sei aplika tebes iha ami-nia servisu fatin. Maske baibain ami aplika ona, maibé aumenta tan informasaun ruma ne'ebé karik durante ne'e menus, fó hanoin ona mai ami, fanun ami, no fanun ona ami, no ami sei aplika tebes formasaun sira-ne'e iha ami-nia servisu fatin, liuliu iha ami-nia moris tomak. Ne'e la'ós iha servisu fatin de'it, maibé iha família, iha sosiedade nia laran. Ida-ne'e ami sei aplika tebes iha ami-nia moris.